ka kampuang padi ko, ha. Baa lai sawah wak di muko manti mah saketek rapeknyo. Wan jadi rapeknyo, wan jadi upah ka sini tu. Capek lah, ha. Kata-kata ko mandi nah. Yang kantui mah jatuah lo bang deh. Yo capek lah, ha. Ulek takuik juo lai. Ulek sagadang alun. Hah? Sagadang anunyo. Manyo ulek tu. Ih. Upah 50 ribu sakali jalan. Tigo lai. 50 ribu, cek, eh. Kateh kuat. Itu ada peralak, itu peralak itu. Ayo, manjawai upah ko di mana ni? Ni dah bapipih manjawai upah, walai tu bali lauak. Tu anak den laki-laki tu namo dibawo, eh, tu. Eh, pamalai mah. Pamalai sangaik. Ma, antakan ni aia deh, ah, ya. Auih ya. Mati aku ngalin teh, ah. Nai sumur, Den. Oke lah. Kawih angkau. Wah. Cek, kau kan lah ini ada. Kau ada tali dah, ya, iya, ndak yang mau. Tali siroh tu tadi lampi sudah, wah. Kau walun je lah dah. Ya, banyak dapek ko. Orai! Rai! Rai! Alah sudah padi ko, Rai. Ado nan nak dilepak sangaik. Iko sudah ado punyo. Lai den tolong ambek ai. Den tolong malo buruang ah. Nan kuih tu mah. Manga be latiah ai. Adiak gadih suruah karajo ka sawah ai, be manga rumah mah. Yan kamuah je tu. Urang nan pamaleh karajo tu, ko surang lai ko anak den ko. Nak den jago lalok tadi, nak jago ko lah. Yah, badan den di ese, baduo nak gadih den jo karajonyo. Tu mangko duduak-duduak jati, eh. Anu, nak emang bunguih tu kamparnyo. Nado rolai. Panakui pado den lai, ha. Tu ya bang, eh, mah. Tu nah, iko karajo we, mah. Awak ngarajo nyabik umpuik, makan jawi. Gadang si mato jawi lah. Ha, makannya banyak deh. Weh, usah sakandang lai, sakandang lagi. Takuik ado kambiang ni. Kama tu ha, sakandang sinan tu ha. Pe lagi dah malam, kena mandi je lah dah, mandi jauah tak aia je nah. Capek lah. Sampai masuak kamar tu lai. Lah, mandi tangah aia lai. Capek lah, Yuang, mandi tangah aia. Eh, mandi lah, lah malam lagi. Ayo mandinyo lah, dak madu guys, eh. Ayo, lupo pai ni. Eh, bilo lah ka basumua rumah ko. Eh, nan duo liek do di apo tu lai. Eh, uang. Lai. Mandi ko batang aia baru ka jauah, eh. Sumua kariang rumah lah, lai. Ayo mandi sini. Lah, nanti ka ambiak lagi ni, awak mandi-mandi je lah. Ka ambiak aja tu kan, eh. Jijik mah. Mandi oyah lah ko. Lau. Lima. Dia bau dah. Ya Allah. Namonyo mandi. Capek lah, Yang. Capek lah, Yang, mandi, Yang. Nak mandi doh, dingin. Deh, Yang, lagi sanang sangaik, Yang, ah. Oke lah. Dah di sawah mandi. Mandi yang basah, basah di sawah. Pabri yang ni rumahnyo, mandi rumah tu. Capek lah ka mandi, pulang. Capek lah mandi. Capek, capek lah mandi. Capek lah mandi, lu pulang lah, ini malam. Main-main bana. Kalau babi-babi gadang, makan duit juo. Teh silent aja. Kalau ini, soalnya lo tu kalau ini ya. Oke, nah. Terus tadi yang gimana ya? Aduh, kasihan dia sih. Oh, sanang deh, kita bawa ini ya. Tadi udah jauh, ha? Bengkak dari belakang ini. Eh, jalan naik itu sesegan loh, eh. Eh, ini mana lawannya? Ayo, ya, silakan. Cubo pai si Ade tadi, nan nengok tu namo pai. Iyo. Sudahlah mandi, lampai bangun. Sanang, sayang. Wai kopi mah. Sanang nah mandi, seh. Ubi anu mah, ubi merah mah. Eh, bawa mai, bawa mai. Ubi merah, ubi merah. Apo tu? Ubi. Ini boleh tengok, ah. Jadi apa, dia nanti boleh ini. Mandi. Mandi. Iyo malam, pulang lah.